Dongi Romuse mahatani Adonai tu si Musa songonon. Dogma tu akka malim aka anak ni siagon. Jalapaboa matuna sida. Dang jadi kamunan ni malimi dirina tengok tu jolma na mate di tonga-tonga ni bangsona. Dukon ni taringok tu sibuk na sumol tu ibana. Tarik tu inana dohot amana. Tengok tu anak na boguna dohot anggina. Tarik tu ibotona na magbaju di labung na dope. Nasom magharaja dope. Jadi kamunan na dirina anggota tu si. Dan jadi kamunan na dirina alam magjujungan ibana di tonga-tonga ni bangsona lao palea ibana. Dan jadi magjabulan obut ni uluna kog bangun na. Jalang jadi kasipan na ujung ni janggut na. Manang rarihon na daging na. Ikon kabebadian nasida di debata nasidai. Jalan jadi maglia bainona gowang ni debata nasidai. Ay nasida do mamelion akka pilihan api tu Adonai. Bay sagu-sagu lomu ni rohani debata nasida. Di baini ikon kabebadia do nasida. Dang jadi nasida magjol marot pagopua si babi jalang manang nau mabolok ko dirina. Nang pagopuan nau pinaulak ni bawana. Dang jadi pagjol mauna aibadia di debatana do malimi. Diba ini ikon pagbadiaan mu ibana ala ibana mamejo sagu-sagu lobu ni rohani debatam. Ikon badia ibana diho aina badia doau Adonai na badia kamu. Tu surat dipuka bogu disada malim magmainanan na palea mana dibana disi. Iko sudah tutungon pagopuani di bagasan api. Ayang gositua ni malim di tonga-tonga ni anggina. Naung pola ni usion miak pamiayoni tuluna. Jalan naung pinambakit asa solukonon na pakaian akan maghado hoani. Dang jadi patedehon na uluna. Jalan dang jadi sasanan na pakaian na. Jalan jadi jumonok ibana tu halak na mate. Jalan jadi kamunan na dirina tengok tu amana manang tengok tu inana pe. Jalan jadi bana gua sian inganan na badiai. Jalan jadi maglia bainona habadiau ni debatara. Aino nga pola satu ibana miak pamiayoni. Ayau do Adonai. Iko sada pagopuan na magbaju buaton na bain jolmana. Dang jadi buatona angko pagopuan na babalu. Manang naung pinaulak. Manang naung mabolok ko dirina. Manang si babi jalang. Iko sada pagopuan na magbaju sian bangsona buatona bain jolmana. Asaw na maglia bainon na pinopang na di tonga-tonga ni bangsona. Ayaw Adonai na pabadiaw ni bana. Dongi Romuse hatani Adonai tu si Musa nin nama. Hatawan matu siagon songonon. Manangisin nasian pinopag mo magsudut-sudut na magtias daging na. Dang jadi jumonok ibana. Lao mamelyo sagu-sagu lomo ni rohani debatana. Ay nasa bawa na magtias daging na. Dang jadi jumonok. Bawa na mapitung. Manang na pangpang. Manang dana ligung na. Manang magajak kuguas na sa bariba. Manang bawa na maponggol pat na, manang tangan na. Manang nagugdung, manang na tiarapon, manang na palukon mata na. Manang nagasaon, manang nagurapon, manang na baguton. Nasa bawa na magtias tayo daging na siya pinopag ni madim agon. Dang jadi jumonok lau mamelion akka pilan api tu Adonai. Alam magtias daging nai. Dang jadi jumonok ibana lau mamelio sagu-sagu lomo ni rohani debatana. Jadi donian ibana mangat siya sagu-sagu lomo ni rohani debatana. Nang siya nasokal sahali. Nang siya nabadiay. Alay dang jadi go ibana satu ribi-ribi. Jadang jadi jumonok ibana tulanggatan. Ala na magtiasi daging na. Asaw na maglea di bain. Inganakku na nabadiay. Ayaw da Adonai na pabadiaw na sida. Dungi dipasak si Musa. Dungi dipasak si Musa mahatay tu si Aaron do aka anak nai do tu sidi halak Israel.